Ang kaisa belai nangmani kok sai khna rwnai do. Omo ani life o gothai phaimani bagwi ta. Chakri gwnang tei chakri kwrwi rokni. Mane chini swngchar omo chini lukurok ta chakri gwnang rokno belai kotor khe uansugo, belai respect bo rwgo do. Mane chwng kha sigwi samung khai chanai rokno khe jeswk kha sijak bo wngthung respect rwya hai. Salsa omo hai wnglaha, panago kwnwi khoroksa khe ani dol chakri gwnang, ang khe chakri kwrwi ta thanglaha. Ang to bwkhnai rai chanai. Hwnkhe no o chakri gwnang bai ang baksano panago sogwi laha. O panda boni bo relative, ani bo relative do. Je boni mama dada kwlaima, ang bo kwlaigo, boni naichuchu kwlaimani, ang bo motamoti kwlaigo. Haiphano chwng takhuk kaisa ya jaiti. Bo se o chakri gwnang ani dolno tama khaikha, bophoro phai, bophoro sok, o tak de sok phai tani achuk ya pho, hai pho rai pho ta, mai de chakha, tama tama maya khor de, juice de ma nunglang, jepho swnglaikha, mane chwng khe patta se kwrwi kha, loge thang phano chwng cherjak liya. Actually, age borok bamwi kok sakha, pa nwng le khasijak, sikla twi phano khwnai rok age college rok pailai ham, bo hai kheno rok hin hwngo ta. Aphuru kisisa ang proud feel mang tei, aswk jora twi le bwyano kaham hom le. Bo se chakri ni thani thang khe o ang kha sima rok mungsa chuk langya. Mai de chakha, bophoro sok phai achuk di tong hwnjak ya, but then ang aro thangwi, omo hai samung chubai rok gra di hwnjak khe ang khusi wngkha mo. Hai de ba? Bo se bo hai se wngya. Tama wngkha chakri gwnang khe aswk respect, o chakri gwnang kok se thak phlai ya, aswk kok swngjak, aswk swngjak, bophoro phai sal bwswkni bagwi phai, nwng tak boro tong, bo hai sok ta nini ama baba kaham de. Chwng khe patta kwrwi khe ani ama baba kaham de bo swngjak liya, ang sak kaham de tong bo swngjak liya, bophoro phai bo swngjak liya. O chakri gwnang le nini bagwi de rang ajai tongwi aswk chakri gwnang le hajak lai. Boni beton ma khe nono de baksa rwnai thai, amo khoksa khoknwi phano. Baksa rwya, chwng hai bikra se nini haya chaya phro o rogi balnai jadok, kwthwi balnai jadok chwng se wngnai. Chwng hai bikrano se hajak di. Chakri gwnang bono tang cha rw maya. Chwng hai bikrano bo equal soman amo ang khe respect rw di hwngo, mane relative wngkha, jepha wngkha ta. Chwng borok wngkha khe baksano nojor khe nukna nango. Bo rang, bo chakri khaimani nwng ekta phano rang ma chaya khanai. Nwng sudu help samani solok rw sok di hi. Aswk no ta. Hwnkhe chwng hai bikra rok hwnkhe, o, thangwi kwthwi balga bwswk wngnai, mangkhor khurgar bwswk wngnai, buphang tangga bwswk wngnai ta, abo chwng hai khe respect rwjaya. Bo bwkhago muitu narwkdi, ang hai bikra wngkha khe ta, ang belai omo hai khe mane angni relative rok wngpha thwng, gusti wngthwng, mane lukuni omo hai je borok rokno ang jolai hai si, chakri gwnangno simi borok khe tanukdi hai si, ang jolai phai hai bwskang se hoi romo chwngo, tamo lik wngkha ba bo chakri khai hinlai hinse chwng hoi romo chwngo, ang aswk khe jolai hai si. Hakhe mane chakri gwnangno simi borok khe tanukdi, lukurokno jotono sakha ta,